Llegamos a la quinta semana compartiendo oración, palabra y alabanza en Residencial Bosques de la Paz, convencidos que solo Cristo puede cambiar el futuro de nuestras comunidades. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso dice el Señor. Tú le dirías a esa montaña. Continuaremos con esta obra, sabedores que solo Jesucristo es la solución. Tú le dirías a esa montaña, muévete, muévete, esa montaña se moverá, se moverá, se moverá, esa montaña se moverá, se moverá, se moverá, esa montaña se moverá, se moverá, se moverá, esa montaña se moverá. Te esperamos la próxima semana. Si tuvieras fe